Pięknie. Sądne Muzeum Historii Miasta Katowic na Nikiszowcu, a ten budynek to jest była pralnia, w której wszyscy pracownicy, ludzie, co tam mieszkali, mogli darmo korzystać. Do końca lat 60. z tej pralni mogli korzystać wszyscy, a ja się właściwie sam z Kasią wybrała po to, co by dla was nakręcić film o Maglu. Ale jakże uwidziała, co oni sam mają, to postanowiła was tak cofnąć w przeszłość, minęło 50 lat i pokazać, jak ludzie prali, jak szkrobili, jak suszyli i potem dopiero jak maglowali. Mam coś, co znacie. To jest ważne, że gitara, samą ręce kęzajfa, czym takie belejakie mydło, to się brało w rękach, na tej to tarze, czyli na tym waszym trzeba było tylko cierać, same taką poprzeczkę, co by się wtedy będzie położyć. Dobra, sam te stumwie są, nie? Ale skąd ludzie mieli woda? Mieli sam, przedstawcie się, ciepłą woda, bo z elektrociepłowni, także nie musieli tej wody dźwigać ze studni, z hydrantu, mieli sam ciepłą wodę. Co dali? Wybrali i pójdźcie w koncertach. A co to jest? A była specjalnie zatrudniona kobieta do wirówki, bo to jest taką masną wirówka, a więc tego prania nie trzeba było osuszać i odwirować. Sam po drodze też to naszkrobili i potem co? Co znacie ze doma? Pranie doma to się zanosiło na górę, nie? A sam jest taka suszarka. Od spodu był dmuch krótkiego luftu i on suszył te pranie. No jakby sam pani, która się zajmuje tym miejscem, padała, za bardzo ludzie nie lubili korzystać z suszarki, bo im te pranie robią. Chodźcie dalej. To sam, już mam? To sam to jest wałek i w Maglu chodziły takie dwa wałki, ale one były nie przyrządy, no na nich się maglowało. Ale co się maglowało? Przedstawcie się, że dawniej sztofy to był sztof taki wełniany. Potem się pojawiła w XVI wieku bawełna, ale główne sztofy, z których się szyło, to był jedwab, onego się nie maglowało, no biglowało. Były płótna rozmaite lniane, które się szkrubiło, no po tym jak była bawełna, to się ją też szkrubiło i szkrubek, czyli kruchmal, jest sztywny. Jakbyście taki usłuszony, naszkrobiony kąsek bielizny, tego wesza, mieli w ręce, to on jak blacha. To trzeba było ponaciągać i po tym sam ta część tego materiału, tego sztofu się nazywa maglownik. To była taka baza. Każda baba miała przynajmniej 2 maglowniki. Na to się układało to, co chcemy wymaglować i się zawijało na ten wałek. Sam już macie pokazane takie nawinięte. O. I jak Kasi chodziło się do magla prywatnie, to się płaciło od jednego wałka. Ja chodziła z mamulką do domu, zaraz opowiem, jak to było dalej. Pójdźcie do magla. Słuchajcie, jak skonstruowany był taki wielki publiczny magiel. Ja próbowałam w internecie znaleźć data tego pomysłu. Jedyna data, którą mi się udało znaleźć, to jest data rok 1776 bodaj, wyryto przez konstruktora magla
a ten magier się znajduje w takim parku etnograficznym w Toruniu. Czego on się składa? Ta skrzynia je nafolano kamieniami i ona je moc ciężko. Jo, nie wiem, wiele waży, może sam będzie pisało. Dolną część jest taką, to jest taką podstawa i sam to jest takie urządzenie, które ciągło ta skrzynia tam, a nazad. Te wałki dwa na jedno maglowanie, no czasami się podało z tej strony dwa i z tej strony dwa, ja właśnie, one były od spodu, ale razem z tym górnym, z tym wyższym nawtykane tam. Jak to poradzili wtykać? A no słuchajcie, już godą. To jest koło zamachowe i pierwsze magle fungowały tak, że sam była taką wielką rękojeść i trzeba było tym kołem kręcić. Mechanizm przekazywał ten napęd na ta zapadka i na ta zybatka i ta skrzynia, ona szła dotąd, potem się wracała i szła dotąd, a te wałki się tam pod spodem belątały. Po tym, bo to już jest magier elektryczny, który przedstawcie się fungował do lat 80. XX wieku. No już ma silniki odcięte, ale sam tego nie trzeba było ciągnąć, obracać i no on się po prostu sunął. Po tym się, jak mu się go zastawiło, trzeba było ten wałek wyciągnąć i te mesze pięknie poskładać do waszkorba, a potem przyjść do domu i wrazić to do bieliźniarki, a potem verticola. To już jest taki bardziej nowomodny magier. On jest już częściowo żeliwny, częściowo bo tam na takie konstrukcje metalowe. Pierwsze magle były całkowicie drewniane, ale idea właściwie tego magla jest taką samą. Jak to długo trwało? No właśnie, ja jest z pokolenia, co z mamą jeszcze do magla chodziła i to tak, jak się miał pełny taki warsztat, to trwało to do 4-5 godzin. Na pewno znacie takie powiedzenie, że baby w magli padały, że w maglu się magluje językami. No i no co tam baby miały robić? Każda miała ten swój wałek, czekała na ta swoja raja, aż będzie dran, no to osprawiały, oplotkowały każdego. Ale przeca to nie jest no jeden model magla. Kasia, chodziłaś do magla z mamą? Ja chodziłam. Późno sam, bo sprawiaj mi, jak to wyglądało u Ciebie. Do takiego żeś chodziła? Taki pamiętam jak przez mgła, całkiem młodych lat, ale potem to był już taki nowoczesny, który był, o Jezu, Taki? nie, był masny, no jak wielkohala, nie wiem, warsztat samochodowy, to w takim stał. I myśmy też mieli w pewnym okresie życia, jak była bajtel, rodzice kupili, no bo trzeba było coś dorobić do pensji. No czekaj, jak on wyglądał? To było takie koło, miał barierki przed tym kołem, przez które przechodziło i jedna osoba stała z drugiej strony, jedna z drugiej. Czasami nawet potrzebne były 3 osoby do obsługiwania. Dziecko nie pozwolili się zbliżać, bo to było gorące. Co tam pracowało? To był taki wałek, jeden duży okrągły. Aha, czyli jedna kobieta cisła z jednej strony, tak, a druga wyciągała z drugiej strony, ale naprawdę było to bardzo, bardzo wielkie urządzenie. A długo to trwało, takie pracowanie? Jednego pościeli? No. No to zazwyczaj szło roz z jednej strony, roz z drugiej strony. Czyli jedna sztuka, no to tam, a nas ja. Że sam te zdjęcie to by się strasznie podobało rozmaitym emancypantkom, bo sam baby coś robią, a chłopy się dziwają, nie? Czy im dobrze bierą te pranie.
Pójdźcie dalej. Komu się nie chciało iść do magla i klachać, wiecie, wtedy nie było Facebooka i był bogaty, to się mógł kupić taki domowy magiel. To jest przedmiot moich marzeń, wprawdzie nic nie bigluję, chodzę pozmiotanych, ale taki magiel by chciała. Jedno Kasia mi sam padło, że miejsce to mamy jeszcze na suficie. Także to jest taka wersja elegancko, domową. Dziecka sam sobie też mógłby palce przyplaszczyć, jak mieli zarobę. Zapraszam do Słuchajcie, a zdania. to jest pralka mechaniczna. Wasz brat został bardzo szybko wyszturchany bez takie rozwiązanie. Czyli tak, trzeba było na to nasturać mydła na jakimś tarełku. Sami drimy taką pofalowaną blacha, ona ją ocynkowano. I to sam, co się wkładało, to co chcemy wybrać, czyli sam jest luka i tym się potem ruszało. Czyli właściwie, jak ktoś mieszkał nad rzeką, no nie nad Rawą, no to taką samą funkcję takiego samoczynnego prania miały fale rzeki. Kamień trzeba było tu przycisnąć, nie? Rzeka to tam wszystko wypłukała. Gorzej było właśnie z tym, co by to było pięknie wybiglowane i naprostowane. Także pierwszy model pralki mechanicznej. Wy nie wiecie, jak wy się macie dobrze.